ulama. Dâ' remma bhunto ka sa ulama. Ngabâlâ jhâlân kalowar, malè èrezekè'è ngartè nèka. Nonton kaangghuy èrezekè'è ngartè. Bânnè ulama nèka mangartè. Iyâ, torè, Pak. Patèngghi keinginan, patèngghi pangaterro, kaangghuy ngartè jhâlân sè saongghuna kan sanèka. Malè ta' panyessalan sampèyan. Al-khamisatu tazkiyatun nafsi, dhinèng nomer lèma' sè ngarosak kajhâlânna atè, panèka tazkiyatun nafsi, nyocèyaghi abâ'. Dâ' remma buwâ nyocèyaghi abâ'? Sampèyan katemmo bân rèng kafir, na ca'-oca'an, nèka conto nyocèyaghi abâ', bhâsana engko' bân rowa. Kan nyocèyaghi abâ', ghi. Otabâ sampèyan katemmo dâ' kabhâjingan karè tokang maèn, tokang ta' abhâjâng sakalè, sampèyan pateng sè abhâjâng. Akertèk nèng atè. Udah, ma' abhâjâng engko', ghi. Kènè nyocèyaghi atè lagi, nyocèyaghi abâ'. Ta' ollè ngajhi. Dâ' remma sè bhendher, jhâ' ro'-noro' terro salamet sampèyan. Katemmo bân sèra, bhâi abâ' arassa lebbi jhubâ' bân orèng. Arassa lebbi jhubâ', jhâ' apakako lebbi bhâghus, kalèro ghi. "Wala tuzakku anfusakum, huwa a'lamu biman ittaqa." Dhâddhi, abâ' jhâ' arassa bhendher, Allah Ta'ala sè onèng sè tako' bhârâmma. Dhâddhi, tandhâna sètan nèka maso' abâ' masa bhendher. Polana la bhâghus, mon la katemmo orèng jhubâ' arassa bhendher, empon jhâ' arassa sanèka, kènè sètan maso'. Dâ' remma sè kaangghuy salamet nèka. Manossa nèka. Manossa nèka saalam dhunnya. Sè ètemmo ontong bân calaka'an è napas terakhir. Ghân ghânèka ètemmo. Mon mangkèn jhâ' dhâri ngako bhendher sampèyan. Jhâ' dhâri ngako lebbi bhâghus bân orèng. Binèsa è napas terakhir sèra. Mon è napas terakhir sampèyan ontong, ontong ghânèka. È napas terakhir calaka', calaka'. Manossa abâ' nèka ta' bisa mabhendher abâ'. Ta' bisa. Lagi nèka kèra-kèra, malè ta' ngako lebbi bhâghus bân orèng. Dhâddhi sè nantowaghi salamet bân ta' salamet, bânnè abâ' nèka Allah Ta'ala. Coma abâ' usaha kaangghuy dhâddhi orèng salamet. Kan sanèka. Mon sokor ngaè-ngaè nèka ta' kèra ta' burung sè anu, sè ngako bhâghus, lebbi bhâghus bân orèng. Nèka praktek, nèka praktekaghi. Sè ngaji nèka. Wa qila li ba'dil hukama, masjidul qawmi, wa qala ta'ala baru ala nafsi. Kadhâng bâdâ orèng acabis dâ' ka ulama, acabis dâ' ka ulama akhèrat, acabis dâ' ka ulama sè ongghuwân, otabâ acabis ka orèng soleh. Mator, ponapa sampèyan jujur kèng jhubâ' essèna? Jujur kèng jhubâ' essèna. Adhâbu ulama, sè nyama jujur jhubâ' essèna, ngalem abâ'. Dâ' remma jujur, jhâ' alako bhâghus ongghu abâ'. Kèng larè jhubâ' kan sanèka. Jhâ' ibadah ongghuwân abâ' pas ngalem, arassa ghâghâ, kènè nyaman sè dhuwur kopi. Dhâddhi, fa iyyaka an ta'udzali. Jhâ' biyasa'aghi ngalem, jhâ' biyasa'aghi abhendherraghi abâ'. Kè manossa nya'-bânnya' kan abhendherraghi abâ'. Torè conto nèng bhender. Nya'-bânnya' manossa malarat sè nyala'aghi abâ' manossa. Malarat. Nya'-bânnya' abhendherraghi abâ'. Terros aku jhâ' sèttong conto, abâ' ngobu sapè coma abit 10 taon. Sè ngobu sapè. Lha, hasèl sapè sè ngobu 10 taon mesti kèco' malèng ghembeddhèn kabbhi. Nyala'aghi sèra torè. Mon ghi' nyala'aghi malèng, ghânèka kalèro. Sè bhendher nyala'aghi abâ'. Lha, nèka sè cè' malarat, ta. Anapa ma' sanèka? Kan panèka bâdâ dâri Allah Ta'ala, nèng Qur'an, ya. "Ma asabaka min hasanatin fa minallah. Wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik." Ka' Madhurâ, bhârâng sè ta' nyaman dâri jhâlân apa'a bhâi, dhâbuna Allah Ta'ala, jârèya salana abâ'. Kan jelas nèng Qur'an. Tapè sè nyala'aghi abâ' nèka malarat. Conto polè, abâ' dhâr-bhendhâr, pas bhâi kaghâbây orèng, èsangka sè nè-bânnè. Torè, sè nyala'aghi orèng napa nyala'aghi abâ'? Malarat. Sè nèng Qur'an pon jelas. Parkara sè ta' nyaman, jârèya abâ' ghellâ'. Dhâddhi, maraktèkaghi nèka, bro, aja.